beth olwg sydd ar arolygiad destiny staff? Wel, mae'n debyg mae'r peth cyntaf a peth pwysicaidd i ddeud ar y gychwyn yw, does na ddim disgwyliad o chi'n gwneud dim byd sy'n hwnt i'r hyn da chi'n gwneud fel arfer. Be da ni'n deud ar gychwyn arolygiad yw, dylai bod chi'n barod yn barod. O ran be ddigwyddith yn ystod yr wythnos, wel, fydd y tîm yn cyrraedd tua amser cinio ar y diwrnod gyntaf, a maint y tîm yn dibynnu ar cyd-destun yr ysgol, ar faint yr ysgol, ydy hi'n ysgol gynradd neu uwchradd, ydy rhan o ffederasiwn, fath yna. Ond pe bynnag fydd y tîm yn cyrraedd tua'r amser cinio ac yn cael rhyw gyfarfod byr efo'r pennaeth. Mi fydd yr sawl sydd yn arwain y tîm wedi cael trafodaethau efo'r pennaeth yn barod yn rhithiol yn ystod yr wythnos neu bythefnos cyn yr arolygiad. Ond fydd yna cyfarfod tîm byr yn ystod y diwrnod gyntaf yna, ond yn ystod y pnawn gyntaf, bydd y tîm yn dechrau mynd allan ac yn weledol o gwmpas yr ysgol. Bydd nhw'n mynd i fyny wersi, o bosib yn gweld gwersi cyfan neu yn mynd ar deithiau dysgu. Yn sicr yn siarad efo disgyblion. Yn ystod diwrnod llawn sydd yn dod, yn ystod yr ail diwrnod, y trydydd diwrnod, mi fydd y tîm yn weledol eto, mewn dosbarthiadau, yn siarad efo staff lle mae'r cyfleoedd yn codi amdan y gwersi, os ydy hynny'n gallu digwydd yn naturiol. Hefyd, mi fydd yna gyfle i aelodau o'r tîm treulio amser mewn ardaloedd llai ffurfiol, efallai ar y coridorau, yn gweld sut mae disgyblion yn symud o amgylch yr ysgol, efallai yn treulio amser ar y buarth, neu yn gweld sut mae disgyblion yn treulio amser egwyl yn y ffreutur o bosib. Ac yn gymryd â gweithgaredda eraill fel cyfarfod gyda rhai aelodau o staff ac yn sicr cyfarfod o grwpiau disgyblion i trafod eu profiadau nhw hefyd.